Ki Hāwera i te rā nei, haere ai te rangi tuarua o te whakawākanga ki te tono a te ohu Trans Tasman Resources kia keria te 50 miriona tana i te papa moana atu i Taranaki ki te tonga, ko te keri kōhinu te whai. I tāpaetia atu e ngā rōia mā te kaitono ā rātou taunakitanga ki te aroaro o te Komiti Whakatau a Te Mana Rauhī Taiao. I reira hoki tā tātou tute tōrangapū a Te Okiwa McLean. Anei tana pūrongo. He onepū kirikiri mangu ki te tonga o Taranaki. He rohe moana e tautohehia ana ki mua i te mana rauhī taiao. Te oranga o a tatou a moana, Tangaroa, tera te me nui mo matou. I ngā rōia o Trans-Tasman Resources te wā ki te tāpae i ō rātou rangahau ki te aroaro o te komiti whiriwhiri. Hei tā rātou e kore te tini ai ka tere otirā ngā manu o te moana e pākinotia i raro i tēnei tono. Doctor McDonald, just checking, to what input, if any, did you have in the preparation of these conditions? I didn't have input into the preparation of the conditions. Thank you. Engari kīhai te iwi mana i te whenua i te paku whakaae. Kāore ka taea rātou ki te waka utu ki te kai waka wā. Reira, ki ō whakaaro he koretake wā rātou rangahau? Āe, āe, tika tērā. Ehara i te mea e takitahi ana te karawhiu o te iwi, Kua roa ngā rōpū whakahē i te keri hinu e karawhiti ana i te tauā, inā te kōrero ko au te taiao, ko te taiao ko au. To be the voice for nature here because we've got a, an Australian company that's wanting to mine the seabed in a really precious habitat and those creatures they don't have a voice. Me te aha e puku ana te rae ki te whakatau a Minita Shane Jones e taupatupatu ana ōna pōtae e rua. So I think he's now, I think that was a, a clear admission that seabed mining will harm the ocean and I think that he suddenly realised this and, and I'm not sure what he's going to do next or what New Zealand First is going to do next. They've got a war on nature but they've also got a war on Te Tiriti o Waitangi um, so it's a really important time to stand up. Hei tā Trans-Tasman Resources e whanga kau ana tētahi kaupapa kotahi piriona tāra te wāriu kō atu i te whaitua o Pāteanui ā-Turi. E matapaetia ana koni atu i te 300 ngā tūranga mahi ki te rohe o Te Uru kātahi, ka ruaua atu i te 1,000 ngā tūranga mahi huri i te motu. Engari ko tā Ngāti Ruanui mahi ināianei he whakaemi haere i ō rātou whakaaro whakahē me te whakaū i te rautaki o te tikanga Māori hei ārahi i a rātou. There always will be a tikanga approach as te mana whenua o te moana and that's important. That we hold fast to our tikanga and the kōrero of our tūpuna. Hei āpōpō e ai te wāhanga tuatahi o ngā matapakitanga ki mua i te pae whakawā, hei ā tērā marama kei a Ruanui te wā ki te whakaemi i ō rātou whakaaro whakahē i ngā mahi keri hinu ki tō rātou kāpata kai. Te Okiwa McLean, Te Karere.